Selamat pagi Bapak. Perkenalkan saya perawat ini yang bertugas pada pagi hari ini di ruangan Bakti. Benar ini dengan Bapak Nohan Andriansyah. Baik Bapak, di sini saya akan melakukan prosedur vaksin efektif, di mana proses ini akan berlangsung selama 1-3 menit. Yang bertujuan untuk melancarkan pernapasan Bapak dan mengetahui apakah ada pengendapan dan penyumbatan sekresi di tenggorokan Bapak. Apakah Bapak bersedia? Sebelumnya, apakah posisi Bapak sudah nyaman dan penerangan ruangan ini? Sudah. Bapak, sebelumnya saya izin untuk mencuci tangan terlebih dahulu. Baik Bapak, prosedur ini memiliki beberapa langkah, yaitu menarik napas 2-3 kali yang melewati hidung dan membuangnya melewati mulut. Baik, Bapak bisa mengikuti saya. Bapak ikuti saya. Tarik napas dalam 1 kali, kemudian buang perlahan-lahan melewati mulut. Sekali lagi Bapak, tarik napas, pelan-pelan buang lewat mulut. Bapak sekali lagi, tarik napas dalam, akan tetapi ditahan sejenak. Silakan Bapak batuk di spunting pot ini 2-3 kali. Bapak, terima kasih Bapak. Bapak, tadi sudah saya jelaskan bagaimana prosedurnya. Batuk efektif ini bisa Bapak lakukan tiap 2 jam sekali dengan batuk 2-3 kali ya Bapak, bisa dilakukan dengan sendiri. Baik Bapak, saya kira sudah selesai. Saya izin pamit undur diri. Jika Bapak membutuhkan saya ada di next station. Terima kasih Bapak.